Salut à vous. Aujourd'hui on est sur les flats. La visite n'est pas terrible. Et on va quand même essayer de voir si on peut trouver quelques bonnes. Bonefish. Ah. Villa. Putain, je vais pas réussir à m'en faire un. Quand même, ils connaissent bien la musique. Ok, on change. La maison est cassée en fait. Et on prend du gros crabe. Allez, on va essayer ça. Alors moi j'aime bien utiliser le perfect loop. Ça laisse de la liberté à la mouche. Putain, je crois qu'il y en a un juste là. Bon bah allez hein. Allez.
disais qu'il faisait un peu meilleur. Pas trop duré, hein. La marée commence déjà à remonter, il y a beaucoup de courant. On va essayer quelques coups sur des bordures comme ça. Et puis après on va rentrer.